وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل وسلم لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله، نفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. الباب 16 في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. Имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, 16-абилеб бабалда рехсолеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахърилълъин ва гьелъул цинги адабалда нахърилълъин. Гьелъул хӀакъалъулъ дагьал аятал рицана цебехун дарсида. Жакъасеб дарсидаги, иншааллагь рахӀман, хутӀарал аятазе баян кьела Бичас биччан батанани. Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго лъабабилеб аяталда, гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Дуца абила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад авараг, нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж жинда хадур рилълъайила. Аллагьасеги нуж рокьилила. Аллагьас нужер мунагьалги чурилила. Гьанже гьаб аяталда жаниб чӀван къотӀараб хӀукму Аллагьу гӀазза ва жаллас баян гьабулеб буго кинавниги чиясе, жинца дагӀба бараб, жиндие Аллагьу гӀазза ва жалла вокьулиланги абун, амма авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нухалдаги гьесул суннаталдаги жив нахъ вилълъунарев. Бокьарав чи жинца абулев, жиндие Аллагьги бокьула, Аллагьасул шаргӀги бокьула, жиндие динги бокьула, цинги дун гьеб диналдаги вуго, дун гьеб шаргӀалдаги вуго. Гьединан абулев чи, гьанже гьесул гӀамалалъухъ балагьанани, гьев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахъ гьев вилълъун ватичӀунани, гьев чиясул гьеб дагӀба бай, гьев вокьулин аби, гьеб жо битӀараб кколареб. Гьелъ абулеб буго гьаниб шаргӀалда: هذه الآية الكريمة حاكمة على كل من ادعى محبة الله عز وجل وليس هو على الطريقة المحمدية، فإنه كاذب في دعواه في نفس الأمر حتى يتبع الشرع النبوي في جميع أقواله وأفعاله. Цинги гьаб аяталъ гьединан хӀукму къотӀулеб бугила, гьев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахъ вилълъичӀого, жив Аллагьасул, цинги жиндие Аллагьги вокьула, жиндие Аллагьасул шаргӀги бокьулайин абун дагӀба балев чи, гьев чи гьерсихъан вугин абун. Гьединан гьев гьерсихъанлъун вукӀинила гьев, حتى يتبع الشرع النبوي, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас шаргӀ баян гьабун бачӀараб суннаталда гъов чи нахъ вилълъинегӀан. Аллагьасул шаргӀ, гьеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабураб. Аллагьасул шаргӀ нилъеда лъалеб гьечӀелъул, дос баян гьабураб гуронани. Гьанже дос баян гьабичӀеб жо нилъеца гьабизе лъугьанани, нилъ гъуда жанир мекъалъун рикӀкӀунел руго. Вассаламасеги нахъе рилълъанани, щибха абулеб бугеб? يحببكم الله. Аллагьасеги нуж рокьила. أي يحصل لكم فوق ما طلبتم من محبتكم إياه وهو محبته إياه. Аллагьу гӀазза ва жаллас нужее цохӀо Аллагь вокьи нужее кьей гуребги, Аллагьасул рокьи нужее букӀин бугила. Гьеб Аллагьасеги нуж рокьизе бугила. Иш гурила бугеб أن تحب, кӀудияб жо гурила бугеб дуе вокьи. إنما الشأن, кӀвар бугеб иш бугила, أن تحب, мун вокьи. Дуца пуланав дие Аллагь вокьулин аби, гъоб гуро кӀудияб иш, бокьарав чияс абула жиндие Аллагь вокьулин абун. Дуца бокьарав инсанасда гьикъе, кигӀан квеша чӀужугӀадан йикӀа, кигӀан квеша бихьинчи вукӀа, бусурманчи вугунани, гьав чияс абула жиндие Аллагьги вокьула, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьулин абун. Гъос вокьулин аби гуро кӀудияб иш бугеб, бокьарас абулелъул гъо. Ну, гъо вокьи буго кӀудияб иш. Аллагьасе гъо вокьи, Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе гъов вокьи, гьеб буго нилъеца ургъел гьабизе ккараб. Нилъее лъикӀал чагӀи рокьуларин абураб жо гӀоларо, лъикӀал чагӀазеги нилъ рокьизе ккола. Дов лъикӀав чи жиндир ракӀалда вукӀунин абун абураб жо гӀоларо, дов лъикӀав чиясдаги мун ракӀалда вукӀине ккола. Дуца дов лъикӀалдалъун рехсейги гӀоларо, дос мунги рехсезе ккола лъикӀалдалъун. Гьеб мехалъ букӀун буго хӀакъикъияб рокьи кӀияздаго гьоркьоб. Ал-ХӀасанул Басрияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гуресги абулеб буго: «زعم قوم», дагӀба балеб бугила гӀадамаца, «أنهم يحبون الله», жодое Аллагь вокьулинги абун. Кинабго чияс Аллагьасул шаргӀалдалъун бицуна, Аллагьасул шаргӀ гьадин буго, диналда гьадин буго, гьадин рукӀине ккола, гьадин гьабизе ккола. Цинги дагӀба бан, гӀемер батӀидаб, цинги гӀатӀидал дагӀбай гъоз бала, жодое Аллагь вокьулин абун. Гьанже абулеб ХӀасан Басрияс, радияллагьу гӀангьу: «فابتلاهم الله», Аллагьас гьанже хӀалбихьулеб бугила гьел жодое Аллагь вокьулин абулел гӀадамазул, сундалъун, «بهذه الآية», гьалаб аяталда. Вокьулев ватана жой, доле аварагасул нух, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Значит, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, араб нух, гьеб жо ккола, гьеб нухалдаса нуж рилълъанани, гьеб нухалда нуж хьвадани, гьеб буго хӀакъикъияб, цинги Аллагь вокьулин абураб рагӀиялъул цинги бугеб натижа, хӀасил. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда нахъги рилълъинчӀого, жинди бокьа-бокьараб гьабун, гьаваялда нахъги вилълъун, валлагь, гьас абунаха, дос абунаха, гъос абунаха, инаги абун, гъол абулел рагӀабиги, гъобго авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, щибниги суннаталда рекъон гьечӀунани, гъобе силацаги гьарулел гьечӀунани, гъоб далиллъунги чӀолеб гьечӀунани, цинги щивав чи жиндирго, жиндаго берцин бихьараб пикруялдаги нахъ вилълъун вугонани, гьеб мехалъ гъов чи гьесие хӀакъикъаталда Аллагь, гьев чи Аллагь вокьулевлъун гьев лъугьунарила. Гьединго гьеб «يحببكم الله», Аллагьас нужги рокьун абураб жоялъул цинги гьеб магӀна бугила: «يرضى عنكم», Аллагь нужедаса разилъизе вугила. Нуж авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннаталда нахъ рилълъанани, Аллагьасул разилъи нужее щвезе бугила. Щивав чияс гьикъеха, жиндие Аллагь вокьулищ, вокьулин гъов черхалъ абулеб бугонани, цинги балагье, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннаталда нахъ мун вилълъунев вугищали, щиб дуца гъолъул кӀвар гьабулеб бугеб? Кинаб къадар, гьаб уровень буго, роцен буго гьаб. Цинги бусурманчиясул Аллагь вокьиялъул гӀаламаталъул къадар жиндалъун лъалеб. КигӀан цӀикӀкӀун, кигӀан къадаралъ дун мун авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, суннаталда нахъ вилълъун ватанани, гьеле гьедигӀанаб къадар буго дуе Аллагь вокьиялъул къадар. Дагь авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нахъ вилълъана, дагь дуе Аллагь вокьулев. ЦӀикӀкӀун мун суннаталда нахъ вилълъана, цӀикӀкӀун дуе Аллагь вокьулев. Гьеле гьеб роцен буго. Ну, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, нуцӀихъанги инчӀого, цогидал нуцӀбада кӀалтӀа нилъ кӀетӀонин абун, нилъее доб нуцӀа рагьула. الباب الأعظم, цинги, لرضا الله هو باب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бищун кӀудияб нуцӀа, каву, ворота, Аллагь разилъиялде нилъ щолеб, гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул, рагьу буго. Гьесул рагьудухъан, гьесул кавудухъан жанив арав гурев чи, цинги доб Аллагьасул разилъиялде щоларо. Цогидаб аяталда абулеб Аллагьу гӀазза ва жаллас: «بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Аллагьу гӀазза ва жалла гьедулев вуго. Живго Аллагь, жиндирго заталдалъун Аллагьу гӀазза ва жалла гьедулев вуго. Гьениб гьесги абулеб буго: «لا يؤمن أحدكم», цониги нужедасан цониги чияс унго-унгогояб, цинги камилаб иман лъезе гьечӀо, «حتى يحكم الرسول», жинца авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьесухъе кинабниги иш жинца кьунани гурунани. Гьабурабщинаб иш аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес абураб жо жиндаго тӀад гьес билълъанхъизабизегӀан, гьединаб гьев чи камилав иман букӀин гьечӀила гьединав чиясул гурун. Ай, бусурманчияс жиндие бокьани живго унго-унгогаб шаригӀаталда нахъвилълъунев вукӀин, гьес кинабниги иш авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гьес къотӀараб хӀукмуялда, шаргӀалда рекъон, гьеб шаргӀ жиндаго тӀад билълъанхъизабизе ккола. ТӀокӀаб батӀидаб кинабгӀаги шаргӀ жиндаго тӀад билълъанхъизабизе бегьуларо камилаб иман, унго-унго бусурманчи вукӀин бокьарав чиясе. Щай гьеб гьедин бугеб? Щайгурелъул абулеб: «فهو الحق», Аллагьу гӀазза ва жаллас гьеб нух, гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабураб, «الذي يجب الانقياد له», гьеб бугила гьелда нахъвилълъине тӀадаб, мукӀурлъизе тӀадаб нух бугила гьеб. ظاهرا, загьиралда къватӀисан, وباطنا, жаниса рахъалда. «وإذا حكمتموه يطيعوه في بواطنه». Гьанже гъос жиндаго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабураб шаргӀ жиндаго тӀад билълъанхъизе гьабунани, гьев мутӀигӀлъизе кколила ракӀ-ракӀалъги. ЦохӀо къватӀисан загьирияб къагӀида, жиндирго черх шаргӀалда нахъ билълъанхъизабун гьединго гӀоларила. Гъоб жо хӀакъаб бугилан ракӀалъги цинги гъолъе гъоб дожо гьабизе кколила, гъоб гъудин бугин абун ракӀ чӀезабизе кколила, жазму букӀине кколила гъосул. Валлагь, гьаб буго, гьадинаб буго, гьебги хӀакъаб буго. Ай, къватӀисан загьиралдаги гъо нахъвилълъине кколила авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда, Аллагьасул шаргӀалда. Гьединго жанисан ракӀги тӀаде рекъон букӀине кколила. Гьанже гьедин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀукму къотӀараб мехалда, «فلا يجدوا في أنفسهم حرجا مما حكم به». Гьанже букӀине бегьуларила гъол бусурбабазулъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀукму къотӀараб мехалда, валлагь, гьас гьадин кинан гьаб хӀукму къотӀараб, гьадин жойищин гьаб хӀукму букӀунеб, гьаб жинди данде кколеб хӀал гьечӀин, гьадин доде гьечӀина абун, гьединаб жоги букӀинеги бегьилила, батизе бегьиларила, биччазе бегьиларила рекӀелъ гьединаб пикру тӀаде бачӀине. Гьанже абулеб ахиралда гьединан гьеб хӀукму къотӀун лъугӀараб мехалъ, «ويسلموا لذلك تسليما كليا من غير مدافعة ولا منازعة», щибниги дагӀба бачӀого, кӀалъай гьабичӀого. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам къотӀан гьединаб хӀукму, цо гьелда тӀад лъугӀан. Щайгурелъул авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «لا يؤمن أحدكم», нужер цониги чияс иман лъезе гьечӀо, «حتى يكون هواه», гьесул гьава, гьесул пикру, гьесул лъай, гьесул нафс букӀинегӀан, تبعا, хадуб билълъунелъул, нахъ билълъунелъул, «لما جئت به», дун вачӀараб жоялда. Щиб жо босун дун нужехъе вачӀананиги, гьеб дица нужее баян гьабураб жоялда гьев инсан чи нахъ вилълъинегӀан, гьесул камилаб иман букӀине гьечӀо. Жиндирго пикруги, жиндирго лъайги, жиндие бокьулеб, бокьулареб кинабниги жо гьагъас бачин ккола авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нухалъ. Бокьани бокьа гъусе, бокьани бокьуге, бокьани гъусе цинги рахӀат букӀа, бокьани гъусе цинги рихун, кинаб батани кинабниги иш авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахъ тӀаде бискулила. Гьанже гьаниб рехсолеб буго гьадинаб жо, кӀиго чи къокъаб бицине. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе вачӀанила дагӀбаги ккун, кӀиго чияс гьоркьоб кӀалъайги ккун, хӀукму къотӀизе аварагасухъе рачӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъол кӀиязда гьоркьоб хӀукму къотӀанила. Гьанже цояв витӀаралъун, мун витӀарав вукӀинан гъов цоясдаги абунила. Гьанже гъов мун витӀарав вугин гьасда абураб мехалъ, гъов дандияв, гъов жиндие бокьараб гъоб хӀукму ккечӀеб мехалда, гъос абунила авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда: «ردنا إلى عمر بن الخطاب». Гьанже ниж дуца ГӀумар асхӀабасухъе щайила ритӀулар, досухъе ритӀейила жал, дос хӀукму къотӀизе нижее. Ай, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀукму къотӀулеб буго гьазе. Мун витӀарав вугин абулеб буго. Гъобги гӀечӀого, гьанже гьаз абулеб буго, жалила дов ГӀумар асхӀабасухъе ритӀина. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «نعم, ритӀилел жинца нуж. انطلقا إليه», айла досухъ кӀияв цадахъ. فلما انتهيا إليه, досухъе жал кӀиялго щвараб мехалъ, قال الرجل, гъов чияс абунила: «يا ابن الخطاب, ле, Хаттабил вас ГӀумарила, قضى لي رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا، فقال له: ردنا إلى عمر». Жинди живги гьав кӀиясулги дагӀба ккараб мехалъ, жив витӀаравлъун гьавунила, амма гьас дандияс абунилаха жал духъе ритӀин абун. Дуца хӀукму къотӀизе ритӀин абунилаха гъос. فردنا إليك, цинги ниж кӀиялгоцин авараг гӀалайгьиссалату вассалам духъеги ритӀанила. Щибха ГӀумар асхӀабас гьабулеб, радияллагьу гӀангьу? قال: نعم. فقال: كذلك؟ قال: نعم. Гьанже гъов абурас абунила, дуца абунищин гьеб жо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Гъос абунила, абунила абун. ГӀумар асхӀабас абунила: مكانكما. Гьанже бакӀалда чӀа нуж, дун къватӀив вачӀинегӀан. Дица къотӀи нужеда гьоркьоб хӀукму. Анила жанивеги, цинги ГӀумар асхӀаб вачӀанила къватӀив, فخرج إليهما مشتملا على سيفه. Цинги ханжарги ккун, вачӀана рокъоса къватӀиве. فضرب الذي قال ردنا إلى عمر, доб жал ГӀумар асхӀабас ритӀин абураса анила кьабун хвалчин, къаси габур къутӀанила гъосул. فقتله, гъосул къутӀанила. وأدبر الآخر, амма гъов цояв анила лъутун. ХӀинкъун лъутун анила гъов إلى رسول الله, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. فقال, гъос абунила гъов лъутун арас: يا رسول الله, Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, قتل عمر صاحبي, ГӀумарицайила жиндир гьудул чӀванилаха. ولولا أني أعجزته لقتلني. Дов дида хадув кквезе досухъа бажарун букӀараанани, а жинца дов, цинги жо хехго лъутунха, бажаричӀел гъосул жинда хадув лъугьинеха, жинда хадув кквезе. А гьединан кквезе гьесухъе жо щун вукӀараванани, гьесухъе бажарун букӀарани, لقتلني, живго чӀвазе вукӀанила гъовгун цадахъ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: ما أظن أن يجترئ عمر على قتل مؤمن. Дида кколарила ГӀумарица, ГӀумарида кӀвезе букӀанин бусурбанчи чӀвазе. Значит, дов чияс ГӀумар асхӀабас абураб мехалъ, жал ГӀумарихъе, дов чияс авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абураб мехалда, жал ГӀумарихъе ритӀин абун, гьагъабалда ГӀумар асхӀабас хӀукму гьабуна, дов чи авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀукмуда разилъичӀев чи вукӀин, бусурбанчи вукӀараванани, дов разилъизе вукӀан, значит, дов чи вуго, довасан, яги дов мунафикъ вуго, яги цинги гъулъе хӀукму, исламалдаса къватӀив вахъун хӀукму къотӀун, цинги гъос гьабуна гъосие жо. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абичӀелъул, вагь, кин гьедин чӀвалев, гьев кинав чи гьабун абичӀо щибни. Гъос абуна, дида кколаро ГӀумар асхӀабас бусурбанчи чӀвазе кӀвелин дусдайин абун. Значит, дов чӀварав чи вуго щиб гьабун, хӀукму гъосе решениеги босун, гьагъав чи вуго гьагъадин. Ва авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда хӀукму къотӀизе вачӀараб мехалдалъ, валлагь, бад идиматани гьелда нахъ вилълъин абулеб буго, бусурманлъида гъовги вугев, батӀа щиб, кӀиго бусурманчи вукӀуна гъов. Цинги гьеб гьалаб жо лъугьараб жо ккараб мехалъ, فأنزل الله عز وجل, цинги Аллагьу гӀазза ва жалла рещтӀанила: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. نعم. Ай, гьезул, فليس الأمر إلا كما يزعمون, гъозе гъозги абулеб буго, валлагь, жал, цинги шаргӀалда нахъе рилълъунин абунлъидал, Аллагьги вокьунлъидал ратун авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Жибго Аллагьасе вокьун абураб цохӀо рагӀи гьечӀо дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъе рилълъинчӀого. Ва дос абур нахъе рилълъине ккеларищ дов? Дос батӀа Къуръан отрицать гьабулеб гьечӀо гъов чияс. Но аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб жо гъоб гъосие рекӀее гьечӀо, гъоб отрицать гьабуна гъос. Гьеб отрицатьги гьабун, жодоца балеб буго дагӀба, жодое Аллагь вокьулин абураб жо, гьеб жо гьединаб букӀунареб. Щиб гьабизегӀан? Аллагь, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас къотӀараб хӀукму жодода тӀад билълъанхъизабизегӀан. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам щиб абун: أوتيت القرآن ومثله معه. Дун Къуръан босун вачӀана. Гьединго цинги хӀадисал росунго вачӀана. Къуръаналда нахъ рилълъине ккола, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда нахъ рилълъине ккола, кинабниги щвезе гьабейин, халкъалъ щвезе гьабейин абурабщинаб, гьелъихъ щвезе абурабщинаб жолда, гьелъие нилъеца квериб эхеде ритӀизе ккола, гьелда нахъ гьеб нилъеда тӀад загьиралдаги абизе ккола, гьединаб бугин абун, ракӀ-ракӀалъги ракӀ чӀун, гьагъалда нахъ рилълъун гьеб гьедин бугин абун, гьединал ракӀги бун ккола тӀад рекъон. Аллагь карим. Гьанже хадубги абулеб буго гьаниб, цохӀо ракӀалде ккей, мисалалъе, аб кинда гьадин буго, дудин буго, гьанже просто бачӀараб пикру, гьелъул кӀудияб зарал букӀунареб. Ва шайтӀанас бокьид ракӀалде бачӀин бегьула. Зарал бугеб жо бугила, гъусул чӀван къотӀи, чӀван къотӀараб ракӀалъ хӀукму къотӀи, гьеб жо гьедин гьечӀин, гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабудехъ гьеб гьечӀин, гьеб батӀайсахъ букӀине кколин абун. Гьагъадинан ракӀ чӀван къотӀун рекӀелъа бугун гьагъадинаб хӀукму гъосул. Гьеб буго, цинги Аллагьас цӀуниги, исламалдаса къватӀив вахъун. Аллагьас гьелдаса нилъ киналго цӀунайин. Хадусеб аяталда абулеб Аллагьу гӀазза ва жаллас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ну, гьанже гьалда жаниб гӀемераб, гьанже чамалиго тӀаде калам гьабизе бегьула, гӀемераб халатаб жо буго гьалда тӀадха, цинги шаргӀ билълъанхъизабиги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннаталда нахъцинги, гӀемераб жо буго, цинги Аллагьас дагьаб бицараб жоялдасан, цинги цоцояс цо бичӀчӀаралдаса 10 магӀна бичӀчӀуларес, 10 бицаниги цо магӀнаса бичӀчӀуларин абун. Гьелъухъего цохӀо гьадин къокъаб жо бицун, алъул мурад нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀони, гъолдасан чамал батӀи-батӀи магӀнабиха. 10 къагӀидалъ батӀиясаб бицаниги цо мурад нилъеда алъул бичӀчӀула. Гьелъухъего цинги гьадалъун кифаят букӀин, иншаллагь. Авараг гӀалайгьи, Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Нужеда гьоркьоб дагӀба ккун, кӀалъай ккун, гьединаб цо данде ккунгутӀи лъугьанани нужеда гьоркьоб. Аллагьас абулеб буго, «فردوه إلى الله والرسول». Нужеца гьеб буссине гьабе, нуж русса Аллагьасеги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда. Балагьила гъол Къуръаналде, батин Къуръаналде рекъон хӀукму къотӀила гъозе. БатинчӀо Къуръаналда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хурихьина, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннаталъухъ балагьила гъол, суннаталда рекъон къотӀила гъолъе хӀукму. Мужагьидица абулеб буго, ай, «إلى الله والرسول» абураб жоялъул магӀна бугила, «إلى كتاب الله», нуж русса Аллагьасул Къуръаналдеги, «وسنة رسول الله», авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталдеги гьенир русса нуж. «فما شهدا له بالصحة», гьеб кӀиялъго, гьеб ккараб, кӀиязул ккараб, дагӀба-кӀалъай ккараб жо, кинаб рахъ битӀараблъун рикӀкӀунеб батаниги, гьеб жо бугила битӀар, гьеб бугила хӀакъаб жо. «وماذا بعد الحق إلا الضلال», гьеб хӀакъаб жо баян гьабун хадуса, Хадуб Аллагьас абулеб буго: «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». Нуж Къуръан хӀадисалда нахърилълъа, нуж Аллагьасдаги цинги божулел ратанани, цинги ахир къиямасеб къо доба букӀиналда гьеб божулелги ратана. Ай, нуж унго-унго бусурбаби ратанани, камилаб иманги гьединаб нужее бокьун батанани, нуж русса Къуръаналде, хӀадисалде. ТӀокӀаб жоялде руссине бегьуларо. Бусурбанчи вуссун бакӀ Къуръан хӀадис буго. Ай, шаргӀалъул тӀахьал руго. Бусурбанчияс абизе бегьуларо, ккараб гьоркьоб кӀалъай ккараб мехалда, рилълъайин, цинги дибирасухъин абун абураб мехалда, гурин рилълъинарин, цинги дуниялав чиясухъ рилълъана абизе бегьуларо. Гъов ккола шаргӀги тун, Аллагьасул шаргӀги тун, гӀадамазул шаргӀалде рачин. ШаргӀ абураб жоха, цинги ахӀкамал хӀукмуби, цинги бегьи-бегьунгутӀи гӀадамазеги рахъулелъул. БатӀайщи. Гьединлъидал Аллагьасул шаргӀги тун батӀидаб кинаб бугониги шаргӀалда, кинаб бугониги цинги хӀукму къотӀулеб жоялда хадув бусурбанчи вилълъине бегьуларо. Нагагь гъолда рекъон гъосдал хӀукму къотӀани, гъолда разилъизеги бегьуларо. Питна ккун, кӀалъай ккун, дагӀба ккун, цинги гъодинаб зулму гьабун, гъов нахъ вилълъине гьавуниги, ракӀ-ракӀалъ гъов битӀаратунги, гъов гъодин бугин абунги, гьелда разилъизеги бегьуларо. Гьеб цӀакъ цинги очень опасный жо буго бусурбанчиясе. Цинги доба Аллагьасул аят буго: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». Хадуб цогидаб аят буго: «فأولئك هم», цинги, «الظالمون، فأولئك هم الفاسقون». Лъабго буго. Гьединал Аллагьасул, цинги, Аллагьасул гуреб хӀукмуялда жидеца, цинги хӀукму къотӀарал, ай, шаргӀалда рекъечӀого, батӀидаб жоялдалъун жидеца хӀукму къотӀарал, гьаб жо гьадин бугин, бегьул-бегьуларин абун, цинги гьел чагӀи ругила, цинги капурзабиги, гьел чагӀи ругила пасикъзабиги, гьел чагӀи ругила, цинги гъол зулмучагӀин абун. Гьанже гъутӀа тӀад буго гӀемераб хӀукму, гъоб жо буго, гъутӀа тӀад гӀемераб кӀалъай буго гӀалимзабазул, гъолда гьоркьоса къокъ гьабун абизе, унго-унгояб гьел капурзаби ругин абураб жоялъул мурад куфру буго, гьаб Аллагьасул шаргӀалдасан гьаз къотӀараб хӀукму битӀараб бугин абун, гьагъа битӀараблъун гьабуни тӀакӀалъа гьечӀо гъов чи капурлъун. Аллагьасул шаргӀги тун, Аллагьасул шаргӀалда хӀукму къотӀичӀого, хӀукму къотӀун цогидаб жоялдалъун. Гьанже гьединаб къотӀараб гьеб хӀукму бугин, гьеб бугин битӀарабин абун, гъос битӀараблъун гьабунани, гьагъав чи вуго тӀаде кӀалъачӀ киналниги, цинги гӀалимзабазда гьоркьоб кинабго тӀаде рекъараб жо гъочи гьабурав чи вукӀинав. Аллагьас шаргӀги хӀаго тун, гъода нахъвилълъи. Гьанже бачӀуна суал, гъоб Аллагьасул шаргӀалда гьеб битӀараб бугинаг абулеб буго. Ну, гъоз абуралда нахъвилълъун вуго. БитӀараблъунги гьабичӀого, гъода нахъвилълъун вуго. Цинги гьагъалда тӀадги буго гӀалимзабазул, цоял цинги гъов куфралда гӀунтӀизарун цоял руго, цоял фискъалда гӀунтӀизарун руго, гьагъалда батӀи-батӀи буго, къокъо хӀасил, нилъер лъаз къварал жо, фискъиялъулги, фасикъав чи вугин абиги, зулму чи вугин абиги гъоб гьай буго, амма капур чи вугин абилъе дагьаб нилъ цодорго чӀезе ккола бокьа-бокьараб жо гьабунин абун, нилъеца куфру гӀадамазде гӀунтӀизабизе бегьуларо. Куфру букӀуна Аллагьасул шаргӀги жахӀабго тун, гьеб гьедин гурин букӀине кколеб, гьале гьадинасан къотӀараб, гьаб хӀукму бугин битӀараб, гьалда нахъвилълъун гурин абун чияс абунани, кӀалалъги ракӀалъги кӀиябго жо. Гьединас гьитӀа тӀад гьесул ракӀ бичӀчӀан, гьев чи вуго Аллагьас цӀунаги, цинги гьеб жо ккола куфру.